Mestre Daria, e cun gjonde ligrie ti insegni il furlan, fasint une magjie. Tu imparis in cjase e in ogni lûc, cun bai ridadis e simpri cul zûc. O cûs, o imbastìs gnovis lezions, dutis in musiche cjantant lis cjançons. Ven duncje cun me, dami la man, zuie, cjante, rît, cres par furlan. Mandi amîs, bentornâts tal gno canâl Mestre Daria. Vuê o soi seneose di cjantâ cun vualtris la cjançon di vuê, che e je dedicade al alfabet furlan. Cjantâ une cjançon par imparâ l'alfabet al jude a memorizâ lis letaris di une gnove lenghe. E chest al sucêt parcè che la musiche e favorìs il procès di memorizazion, parcè che il nestri cerviel al adore la musiche, la melodie e il moviment. E o savìn che cuant che il cûr al sta ben, si impare miôr. E alore fasìn stâ ben il nestri curisin e cjantait cun me. O soi sigure che se o scoltais cinc voltis cheste cjançon, o varês dal dut imparât l'alfabet furlan. Scometìno? A, B, C, C cu la cedilie, D, E, F, G, H, I, lunc, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. A, B, C, C cu la cedilie, D, E, F, G, H, I, I lunc, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. R, S, T, U, V, Z. A, B, C, C cu la cedilie, D, E, F, G, H, I lunc, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. R, S, T, U, V, Z. Cjârs insegnants, l'alfabet furlan al à chestis letaris: A, B, C, C cu la cedilie, D, E, F, G, H, I, I lunc, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Lis letaris K, W, X e Y si doprin dome par scrivi peraulis di origjin foreste. Ma cualis sono chês dôs letarutis che a son par furlan, ma no par talian? Viodìn se in 10 seconts o sês bogns di cjatâlis. Lis vêso cjatadis? Sigûr, a son l'i lunc, che par furlan si lu dopre, e la C cu la cedilie. Ma di chestis dôs letarutis o fevelarìn intune altre lezion e cuntune altre cjançon. Se o vês gust di stâmi daûr, metêtmi un poleâr par sù e iscriveitsi al gno canâl, Mestre Daria su YouTube. Ogni volte us saludarai cuntun sproc diferent. Lis letaris dal alfabet a son i colôrs di une lenghe. Se no tu lis cognossis, tu fevelis dome in blanc e neri. Duncje, se o volês fâ tornâ i colôrs, studiaitlis e cjantait cun me.